Ber pwoyo matek uncle. Uh, tyen atye latin kayo. Cwalo kare malac ento cin dok bene watye. Ma lubbe ki topic ma tyen ni ngo ma tye ka kelo alokaloka piny ki dong waromo dwoko kerone ka dwogine i kom wan dano nining? Luwiny redio wun weng wungeyo maber ni alokaloka pa piny tye marac i mwaka-ni. Pe ocakke i mwaka-ni, ocakke con. I 2018 otimme ento otimme ma ber mo tye. Kot me 2018 obedo dit okato kit ma nongo ocwe kwede ma wun ni kong wungeyo ni jo mukene olabo nyimgi alaba kun ma nongo kare nongo nongo dong kot myero pe ocwe iye. Me mwaka 2021 ni dok odwoko ma orwenyo kot arwenya ma biko ni kot cwe tye nyo diki odugo tek wa bot meteorologist nyo weather scientist. Ngo mubedo alokaloka pa piny nyo ni climate change? Latin mo nyo nga mo nyo lee man mo romo tamo ma eni kede nongo mono ngom olokke ni puk pe kumeno en ma wawaco ni en aye jami maraco ma nyo raco nyo ber romo bedo rac ki tungcel romo bedo ber ki tungcel tung bot jo okene kotte cwer naka floods tye ka timme botwa kany odwoko kot pe. Lyeto bene tye ka timme. En alokaloka pa piny eno. Dong ngo ma kelo alokaloka pa piny eni? Obedo gin ma kilwongo ki leb munu ni greenhouse gases. Latin mo yang biwaco ni what is greenhouse? Ci yalo yalo waco ni is a house which is painted green in color. Ento greenhouse eni-ni caro ma nongo kipenyo ni obedo greenhouse ma kipito cam iye. Ento greenhouse ma watye waco eni-ni obedo gases eni obedo gases ma tye iye water vapor nyo ni lapur tye iye carbon dioxide en yamo moni ma ywe kelo woko-ni. Tye iye methane element some alcoholic element eni me kongo ni nitrous oxide ki dong ozone. Now ka waneno alokaloka pa piny pe wagiko ni eni kene dong kelo licwak myero wacung i ngo mono ma tye ka weko green house nyo ni green house gases eni ni tye ka medde matek i wi lobo tutwal. En aye waci neno ni jami ma dano tye ka timo me namba acel gin ma in itimo pire keni nyo ni personal behaviors amyero acak ki over driving nyo riding ka ci dano maro ngwec ki mutoka pikipiki ma wilo ciling moo aye gengogi ka neno moo-nu tye mupongo calo pii Onongo ageno ni dano weng bene wilo mutoka nyo pikipiki. Ngweco mere kwede en yot ni eni balo pingo. Jami mogo calo tic ki electricity mukato akara ma inongo ka in itye gono bongo iweko bongio iweko bongio ma iweko paco ma nongo tye ngo pac mac iweko on pe ineko icito dok ka igwoko lok ko wun ki jirani mo ni nongo mac tye aballe ya idiko enoni timo kelo loko climate nining turbines ka ma gitye ka gwoko pii iye i Karuma kwica quantity ne me generating mac ma romo running country aluto nongo pe obedo rom ki kit ajwi ni omyero obed kwede ni weko dok eni nongo releasing o greenhouse gases calo carbon dioxide mukato kite ni omyero otim kwede ki dong tic ki gama watiyo kwede ma me kero nyo ni unclean energies for example en hydroelectric power eno ni tic ki jami calo Makar, makar ma watiyo kwede en petroleum gas me tedo generator gi egi ni weng tye unclean. Iromo penyo wii ni ni dong te waco en jami ma wan wakwo kwede ni kendo ci dong diki ma wakwo ni abi o i alternatives ma waromo keto ne icane nyo ka ongawa icane. Ci i anyim nyo lutinowa romo tic kwede pien scientist dong ngo gu discovery ngo countries mukene gitye tic kwede wa jo mukene bene gitye tic kwede i Uganda kany. Ki dong gin me namba agikki an abiloko iye tye iye wastage nyo ni balo jami food wastage balo cam. Balo cam tye iye yo aryo me namba acel bedo mwak ki me namba aryo bedo ma pe in ipimo cam maber ci nongo iyeng ci ionyo. Now ka in ibedo mwaka cam madwong okato, cam mukato ca-ni dong konye pe i komi weko iwaco ni balo cammi. So gin eno ni impacting environment ni nyo ni kelo rac pa nyo ni uh, balle pa jami ni quantity pa cam ma nongo myero ki produce iket i mwak tye gin alip acel uh, lukole. ma mwak mucwiny. Quantity pa cam ma nongo myero ki producing ma rwatte ki dano ma lukole kenyo ma wun wupuro ni pe gubedo rom ki kit ma myero obed keni. Now, in ma icito apur ni, nge ni kotte ecwe, nge ni itye atongo yen, nge ni guguni bene tye awot, ka bene itye tic ki tractor nongo itye apiko moo. Ma nyuto resources ego ni weng bimitte madwong loyo kit anongo jwinyo. Ibi wasting water, nongo ite wasting gubu, ite forest ma ingado mukene bene nongo kipito teng kul ni nongo bene jami nongo tye degraded. Ci at the end of it all wek wek cam kipur ma romo wunu mwaki enoni nongo obi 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 ngo obi kelo ngo climate change nyo environment in a long run mot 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 kite ni nano okelo. Cam kono quantity-ne wek ma dano myero ocam, determination-ne tye iye mwakani, size komi, bori, sex ma megi, uh, lifestyle-li ki dong yot komi. Now, Mon pola kare scientifically kiwaco ni myero gucam matidi loyo co manonok ma calories tye 2000 kilocalories according to CDC. Ento co myero ocam 2500 calories ma nyuto ni oloyo pa mon-nu. Now in ki kanyo you judge yourself inen kit me correcting in kikomi ka itye mulak onyo kwo. Ah, ma Ka amedde anyim, amito cito ka neno adwogi pa climate change eni. Points mukene luwote mukene dong kwir nongo guyubo. Climate change tye ka dugu te weko kit ma yang wan ajoli nongo ki jo mukene i wi lobo o mastering kwo pa doo ki anyai nyo ni pest and weeds tye ka loko trend-ne. Doo kit ma atye ka twi kwede citayil tye ka lokke. Lupur ma ryek i kin piny kenyo in fact lupur weng ryek wan waryek ento lupur ma wanggi nyo wigi opo iye kwir nongo noticing gin-ni awinyo pud lawor ki bot reporter mo me Mega FM ni kabedo mo i Lukole Otwongo mo obino madwong cana ma tye ka camo cam mada. Enoni tye adwogi pa climate change. Iromo penyo wini climate change kelo two madwong nini? Gin ma kilwongo ni synchronization of dormancy ma ka ce kot ori ma pe cwer ma piny obedo ma otwo matek Tong anyeni enini tye ma Lubanga oyubo ma gingeyo ni environmental condition outside pe tye favorable ni aa lanyogi ni peya otwi ni ngo ca ni peya otwi lum ca ma amuti peya otwi weko pe obukweko now teke kot ocwe nongo tonge ca ni eni ma nongo myero okwek at various intervals mono myero okwek i ceng baraja ca nongo myero okwek i ceng abic gin weng bikweko mogo i cabit acel. lawang acel lubo kit ma kibologi kwede ma nyuto ni nongo kwekogi ni tye synchronize ci in ibipo ni wu yat kwidi katapila dwong i potona kiti dwong i layatna kiti aa otwo dwong i lanyogina kiti gimur kiti ipenyo wigi ni gua ki kwene ineno ento nongo onongo gin ngo Nyiggi nongo tye kenyo. Mukene wawilo ki kodi. Ka kodi ma pe ki inspecting maber, ah, ibinongo ni nyig nyig nyonyo tye iye ki bene nyig doo tye iye ma nongo tye dormant. Tye nyig doo mukene ki nyig anyogi mukene ma romo rii pi mwaka alip i abongwen. ma nongo pud peya okweko nyo peya otwi. Tek ki condition obedo favorable litap en twio. So tek ki kot orii ma pe cwer ci kot ocwer ka dok followed by dwe matar ma wan weng wamaro-ni ibinongo ni anyangi ki doo pe nene i poto. Ah, Adwogine kono mukene tye ningo? Lyeto piny nyo ni global warming. Wan weng wangeyo kom kare piny odwogo lyet loyo kit ayango. Pien ni in ikomi feeling kadi wa ki i oti nyo kwene piny lyet. Ki dong two. Two tye ka bino style mapapat. So alokaloka pa pinyi kelo two mogo supporting two mo-ni mogo lweny i kom two mo calo ineko. Wangeyo two kadi wa ma watye kwede i caa-ni, alokaloka pa piny impacting. Kun ma boom me korona ni lyeto piny dok nongo konyowa akonya iye. Eno watye ka kok pi ngico-ni, watye ka kok pi kot me cwer-ni. Lubanga mogo nongo bene nongo onongo tye ka konyo dano akonya. Ci ma dugge ki effects nyo ni adwogine agik iye kany. Dong kono gin ma an ayubo ma dok ma myero atit ki lupur ma dok i kom kit ma waromo dwoko kerone nyo ni mitigating adwogi pa gin marac eni ni alokaloka pa piny-nyi tye ni en aye ni omyero walok citayil. Awinyo malit ki cwer cwiny kabedo calo moo del i caa-ni kite yang con onongo pongo malit adada like 2018 2019 obedo pongo ma flooding ngo ma myero jo gutim ka gin odok binwone myero kilok jami ma gipuro ka ci otimme lok stainless speed pe bal cat Gin macalo bel gini kodi weki donyo i mucele, donyo i kabej, lowland cabbages mogo, donyo i nyanya, donyo i tungulu. Jami-ni weng jami ma kelo cente. Jo ma tye ka puro bel tye tung kwija, in diki ma iwilo ki botgi. Diki maca dok ka dok olokke ko odugo mutwo, in dok idok i gin ma gigeno-ni. En aye dong kwo pa lupur ma myero wanen i kare-ni. Me namba aryo, watiyo ki jami ma tye ma clean energies. Dano madwong tye ma dong i caro tye ki solar and myero ki promote omyero wa wabed ki cwiny me wilo solar wek watiyo ki solar jami calo electric car ni pud tye lek botwa i Africa kany ento bot muni dong gire implementing United Nation bene tye advocating ma oweko wa Uganda bene tye ka paro ni Gu kadi electric vehicles diki ma aye dudunyi ci moo wa madwong ni pwak ma wa discovering wabiketo ne kwene wabicato ne kwene cukke ngo obirwenyo ento tye pi ber aye kene cuk pa moo wa ni birweny so jami calo makar gini ipenyo wii ni ah yale wa ni wawek tic i makar wawek tic i yen ngo ma watimo alternative tye briquettes ka ce onongo iromo yelle inongo ingeyo kit me yubo briquettes onongo dong ber loyo. Pien briquettes en yubo ni tok gangini ridi ridi mutino tuko kwede tyang lanyogi mogo mutur tyang lapena gini en aye iyubo ki briquettes ma bene wele dugo yot loyo wel makar dok bene lyel in fact nyige adek keken marom ki nyig makar adek ma nongo rom i bok cingi. In fact ka rom i bok cingi ci nongo gin aryo keken tedo dek muranga nino acel naka dok dek me otyeno. Briquettes obedo ngo? Briquettes obedo makar ma kiyubo ki i yugi yugi ma pe dok ci tongo yen ni to ata. Plants material ma oto oko ma dong kineno ni ngo konye pe pe dok nongo kici tongo atonga ni pa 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 me atika atika ma itongo ki yat. Agriculturist. Ki dong, lokka me agikki ma dok i lok kom dwoko en kero pa climate change eni, watiyo ki jami maber, en ni wadwoko kite watiyo jami kede piny, dok wanwoyo, waromo wiyo dok wanwoyo jami kite watiyo kede, ki dok waromo dok bene dwoko i kerone manyen ma iyubo, en ni reduce reuse ki dong recycle. Ka watiyo ki method eno-ni, ne bi reducing cam madito, bi reducing kite tiyo kwede ki makar matek-ku, pien ne bingeyo kite bitiyo kwede ki jami mapol mapol, plastic gini ma mapol ata-ni ka wacoko dong cokone kare neno tye, coko plastic cucate wek icit i recycling-o. jugo kwede eni reuse and recycle. Apwoyo matek pi man agiko kany aweko kare pi luwota mukene. Akwanyo ka peny mo tye. Kakare, pwoyo matek tutwal Ryan.